Rangchangni takhuktai bukhukchong chung hanya hai nokbar news mangplik ni bukhakti norokno buskang mangplik tubnani bagi chung ma Phaiyo ka obongkha Belbari RD block baki khobjak Santi Nagar Hori Kumar kami o kami un chung phalajak norok nugui mangkhana yakni background no bobo hai ke Tiprasa rok bobo hai ke nok hugrok matong belai khino wano ma singcha ke borok ni obo hatai kusugo tui rok bobo hai ke matong yang nadi ko sentek rok phunukdi yang ni bebelai khno tui rok nungmani belai khno kusuk saka mura kusugo matong jajo ekdom satung ching ge tabuk je hapang khai tongnai Tiprasa rok no hamkrai khlainani nei nok jotoni nokno tui sogirka chung pherang sogirka lama sogirka kaham khlaikya bebakno unukti khlaikya nei je kok sai tongmani hapang asuk nai rok ge o kami ule chung pherang bo phaiyaku plus lama bo kaham ungyakho plus tui bo nungjangnai kaham borokni nukhungo point bo kaham krikho ge obono sungmung ge taklani bisiwo ADC election norok bobo haike boot manai norok bobo haike pass sungnai keplaing nani hinke lukurok no sebama khlainai lukurok no ma muthangnai hinke se lukurok ni je brok ni chuba mungbai norok keplai ing manai keseng tabuk onnu khungon chung phalajak o kamiuno brok ni jingjal rok no chung norok no share khlai phunuknai koglam ni bisingtei sagra dinin bung tamo an bung bisopati tebor ma bisopati oro nok tongmani busuk balukha 3 বছর কাকা 3 বছর মানে norok biango agi tongmani agi harungo tongma ta ma songai baksa ta yang hakata ke norok ni document dok he oroni no kubun jagarong ni sekte na le angor oroni no nong ration card dok to tongku APL do BPL no ko BPL lo khorbusuk present tong member china khoroburi to na ke norok ni nok to bera tai tin dongo ba ke dabjak wati pamti rok phake bobo hake tonglanya hai ko nobar kotorok phake bobo hake tonglai sagari ko rang ro bukari batangai man jaya am hagen tongta wati rok phake buinok rok ma thango norok omsuk bisik tam oro je tong mani wati pamti nok borok phaipuru bobo hake tong nobar phaipuru hke ba buinok khari thangota horo banong kha buinok se khari ma thongo oro tonglani apon yata na khari sima tongta na ke nang tabu nok norok haste hapang ni tui kuno nok hugrok ni bagi kuno apply rok khada khaikya rina keri bile ke bo sapan mane norok document dok joma dar kha rejagya tani bagi riya norok nok huk nang yada nangu ke bo ri rok bun sayang ke ma sai kire nong kami wo member chairman dok rija tonggo norok no borok sayada saya itu saya ni bagi norok han siring changai ma tong hatana kebo dum sanai kire ni bagi itu norok tabo haste hapang ni tui nok hugrok dinang ang ta nok simi khungcha man kan ka bo sajang man ta nok simi khungcha tui rok ko kosto no mo ko tui rok bo haya tui ki beng mana saplai aing tolani khogiyo ta tei bo ka saya saplai tor pa ka hepan tei kaya ta mane sarkar ni saplai no 좀 어수비다른 동네나 nang ne sunu kosto tukuna hangke to tui saroko thangai ma tuko ama hairta kama ka sogo man thogya ama hai 그 너로 땀 먹혀살라이 정도 놓고 건 너로 땀 사물어 당의 너 자우다 아니 하살로 사몽 가요 진 농니 진 럭인 게 뭐게 라스미스 가요 아고들라 살라이 정도 자가 좀 이러려 부스 방 너런 게 진 캐더로 그래 이거 엄청 이제 동만 그 사로 그 거롭선가 안 부산망네 잘라마 삼브리마사 버리 맥이야 버리카 맞지 버리 망니 버이도 마사 클래스 3오 тай 마사 클래스 8 저랑 한 약아까 버리 말레랑 그래 안 비셔포티 되부마 허리 కుమార్ 파라 खापनि ताखुकताय बुखुकजों बेलायखिनो खाखाम सेरे मखलि मुक्ति कलाय फायो अबाखिनो तिप्रासा रक नखु ग्रै अरंखा बिसिकताम ब थुइ जावै अर तंखा वाटी पामति फाइके नक बारक फाइके आंखो खारै गुबुन जागा माथांगो सेफ्टि ग्रै अ नक सेफ्टि ग्रै का हास्ते हापांग अब मकल फियोगै जानाय अमहाय बर रक न नरक सेबा खलाया हांखे ताय सोबानो सेबा खायसनाय
orang kacung perang ni problem tai tui nungjang rok tai lama rok bebang osubida ke thinango borong ni busabuti rok no kolo kotoro rong no kotoro go porinani hnei doctor engineer khlainani hnei wan chugui tongmani o imang rok successful dang no abo sungmu ke tinini chini bukuk bishupati je samani o Hori Kumar je kamini belaikan khakam chere chere mangpli o mangpli rok belaikan wana ma singcha engko o nukhung rok borok ni jeng yang background rok sung nuguna hadeng tei hachal tei kisa nok ekdom mane nukhung khungsa ekdom susuru borok ni nukhung wati pamti phakya hangke borok tam kho tongnai belaikeno sungmung abo ke tui rok bo koroi ke tabuk borok ni nukhungo tui rok da tongabo sung yang sintek rokor sung nailena sungma nungkhoro je supply katal phaimane wani ka phaikia tei te wani sima nungbo apni pore phalia aban potai phalia kusu balu khabo bisi baluya ko 2 mas hairok khana 2 mas mungkin norok boroni tui nunglai tongo sintek rok pura khali mangsele biang ni pai kisa pai mai tolani aing tolani se aro ni khogoi nang phayo ta nago ngu tu kunaro ke biang tu kuran hingke ba ing bam sri rok thang tukuyo amaita kenang tabu gom hai tui rok problem kesawi tongmani hai ka nok hug rok mayangi tongmani haste hapang ni tui tei kamini member chairman rok no nini kok kesar mungtam tongnai hanoi ko tui rok ni bagai nok rong bagai simi re phaika saja ko ta obo hai tui rok sudar mane ni noro karen rok le biang karen nokori anoro karen nokori karen rok re tam khen rok tonglai sati ko bunyo ko mo sa sri ka kam mo le ban tong om rok bai tong om ha mobil light mum rok sima tongo obo hese ke tabu yang ni je emle muntir rong nang tong ko kusana ang batai tam sasinai ko nok rok hug rok tangai re phai karen rok phai ma gang kawa am no sara mo songta jengbo tangai manjaya ba kari porok ba belaikhana kha sajungni mangpli kasai phaikia obono belaikhano Santi Nagar obo ongkha belaikhano o amchayo belaikhano Tiprasa rok tongke se phaika ba nokhu koroi tui rok manengya jung pherang rok koroi belaikhano jungjal klai tongkha sana klai hangka Tiprasa kamio hapka hangkano khakamui Phaiyo haste hapang sai tongo jotoni nogono jung pherang tui hor bebang lama rok supungbai kya hingke o kamiola o nogola tabuk jung pherang bo koroi tui nungjangnai kaham bo koroi obo ta poyen chimi oro roi tongo kono mungsapon lab koroi phuise khitar hopon chugo tui se klaiya wife sungma nangkha mane bekoloi wani sima nungkho putui belaikhano wana ma singja sungmung kotor hingka abono dati borok no tui hai ka jung pherang hai ka lama rok supungrunani bagai o je o hatai o amchayo kobogo o kamini ingei borok bo belaikhano nukhung rok belaikhano hamya wati pamtui phaikya hangke nobarok phaikya hangke buni nok rok se khari ma thangpo safety koroi ke belaikhano wana ma singcha hingke tai paithago nang tong ko kusar mung tong nani rukha hingke ba belai chamano sorgar rok bonai khlai ri angka ba no motai rok bonai khlai liya to nangmana no bang no bin no khug rok karen rok kun phanche koroi ke phancha no ro nai bo koroi sorgar rok bonai khlai ya motai rok su nai khlai liya no asta karen rok bo koroi ko mai cham ponche kosto ko masau hor ko ta wati jara phakya bui dog se khari ma thu hoti borok ko thangai kami amchayo habai taklai bisini sabo koplaing no sabo hapang khano edisiu sabo achuk no abo tabuk sunglainai sagrari sabo hapang rok phani taklai bisi tak ba jini mo thano phane ta mothano phainai taklai bisiwo taklan bisiwo nung sabna hamjakuk ang mo thano no hamjago rajano no rajano na hamjakuk norok khnai mankana sini lukrok je kok samani tini ningkha ground report reaction namani lukrok sai tongo chini habuba grano bono hapang khanai sarkar khapinai hinai taklai bisini je edisi electiono buba grano hapang khapinai hinai lukrokni mangpli kasai phaikya mama ke norok chaiwi nai tongni tini mangpli obongkha Santi Nagar Belbari block baikhe khobjak Hori Kumar kami o kami wono belaikhon Tiprasa rok jungjal
Rangsan takuk tai bukuk chong takla ni bisi edisi chong mari wo sabo kaplaing nai sabo asuk thai nanai sabo sarkar khanai abo tabo kami kami habai sing singmani public borok no reaction namani mangplik sing tabuk nanai sini bukuk jikno taklai bisio sabo ba hapang khanai sagradi bukuk ni bung sagradi Ani bumung siriti de Burma. taklai bisi rogo sabo hapang rok khano Raja nonggan hini wan sukta. raja ekdom 100% raja Bono. khunai nang samno bisi hamjako Angka hamjang ma raja non hamjago. raja no ombo kami kelai Omo Hori Kumar Paradara. Hori Kumar na bolok he Borok ungkok kumti ardi blok. kumtian na ambai au norok nugui mangkana lukorok tamu ni kok saka ereng ya angbo bongno obahai sadi nei hindia borok ni bukhani kok no sawo sabo hapang khanai abo srai norok mangling bisingtui norok sai mangkana norok sai winai tongdi mangling bisingtui hambai sabo hapang khanai sabo chongmari kaplaing nai lukorokni singmung obono reaction namani kami amchayo nugui mangkha kwbangma jingjal nokoboi kwbangma dal bidal je hamia saya nokhu khamia jing pherang kwrui tei kwbangma lamarok kwrui tui nungjaknai kwrui nukmani bisingtui no reaction nakha taklai bubagrano haikaba tipra mothano hapang khapinai hinui hingke mangpling nai tongnai rangchani takuk tai bukuk chong norok comment bisingtui songhori tinini mangpling omsuk jorotoi situng nai tongnai rokno jotona hambai khulumka.